Smart Mom, ayo kumpul. Ada update terbaru buat menghadapi anak-anak yang batuknya tuh berulang terus. Apalagi musim hujan kayak gini, batuknya tuh hampir berulang. Bahkan ada anak tuh yang tiap sekolah sakit, pulang sembuh, sekolah lagi sakit. Batuknya berulang karena tertular teman-temannya di sekolah. Semua cara sudah dilakukan, dari imunisasi, masker, makanan sehat untuk menjaga anak. Tapi kok tetap aja kecolongan. Sebenarnya apa ada yang terlewatkan ya? Ternyata baju atau pakaian kita itu bisa jadi sumber penularan virus atau bakteri penyebab anak kita tuh batuk, bahkan pneumonia. Mengutip dari Ikatan Dokter Anak Indonesia (IDAI), pneumonia yang menyerang anak dapat disebabkan oleh berbagai macam virus, bakteri, atau jamur yang berasal dari penularan di udara atau droplet yang dapat menempel di baju atau pakaian anak kita, bahkan kita sendiri juga.